Uri se llama. Panin kassidele uue süüa. Kassid on eemale peletatud. Ja sellised väiksed vöödilised tulid asemele siia. Urisevad kahekesi siin. Mõnuga söövad. Kuku! Ja kui ma tahan pai teha, mis siis saab? Mis siis saab? Me teeme katsetusele. Teeme. Kuule, kuku. Kes seal on? Ma puutsin saba. Võiseb. Näete, jah? Näete, poi! Poi! Tee, kus need kassid on nüüd peitu pugend. Tšau! Urisevad! Sööte kaua need krõbuskeid!